Pini adap porphai 12 apor pen Autonomous State Demand Committee lapente Karbi Student Association thihek pen KSA, Karbi Nimso Chingthur Asong thihek pen KNCA atum patirpi ponsi Semson Sing Ingti Memorial Park along Uniform Civil Code thihek pen UCC, Citizenship Amendment Bill thihek pen CAB lapente two child aputhak anchot ta kali BJP atum mate BJP sorkar atum kachepanglem aputhak pini demonstration along Tuliram Terang ahin pen klardak alam ningje pon. AIDP বুলি ইৰিগেশ্যনৰ নামত প্ৰায় 400 কোটি টকা তেওঁলোকে অপচয় কৰিছে। তাৰে কেইবাটাও ব্যক্তিৰ নামত আৰু কিছুমান কোম্পানীৰ নামত। আৰু আমি জানো সেই কোম্পানীকেইটা আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM, তেওঁৰ পৰিয়াল, লগতে তেওঁলোকৰ EM-ৰ পৰিয়াল, লগতে যিবিলাক বিষয়ববীয়া আছে, অফিচাৰ, তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ নামত কিছুমান কোম্পানী আছে। এটা এটা কোম্পানীয়ে, এজন এজন কণ্ট্ৰেক্টৰে 5 কোটি, 10 কোটি, 20 কোটি টকাতকৈ টকা তেওঁলোকে লুটিছে, কোনো কাম হোৱা নাই। ঠিক তেনেধৰণে এডুকেশ্যনৰ নামতো প্ৰত্যেকটো কনষ্টিটুৱেঞ্চিতে, প্ৰত্যেকটো ব্লকত, ইয়াত 11টা ব্লক আছে, 1 কোটি টকাকৈ 11 কোটি টকা মোকলাই দিয়া হৈছে, কিন্তু তাৰে কোনো এঠাইতে কিন্তু মডেল স্কুল স্থাপন কৰা হোৱা নাই। Karbi tangte Karbi nang-ok pen nivek pu mathadamsi pini dhorom hamphang alam chipepin pen pini Diphu Joysing Doloi along Karbi Tirim Kangduk Amei pedopon. Bangso amei along Hemprek amen pen mate khei longri longpat ajoine pen kalitang atum aphan chikimupon. Bangso amei along ongdung adhorom kirim amethang aron ateng pen kalitang atum aphan arnam ardom piponsi ingsamjin pen pechungpon. Chomrongcho, kevedun pen itum aphan puthot Hemprek Hemprek apelongji aphan lahai chuningri chuninglang pen bong prong pon chin pensi khei apharman, longri apharman, lammet apharman, jutang apharman, lapen anparta me prekjam khei aphan kachinghon ajoine, khei longri aphan kachinghon ajoine si alangtum apran damlo. Langhin constituency kaparlo Ganesh Pathar angkang along kedo Phuret Terang arong pen Sar Ingti arong along kedo adolong pini arni anta patang thekthelang. Hadak arat atum ke kacheleng joi muchotpo pusi aphrangsi ke aning chethe dolo. Sitame non ke patang thekthedet ajok manghu prong asonsi mandet. Lasi kacheleng kesung ke lason thakthaksi kachetong nang. Lasi bangso alam aputhak News 24 Karbi Anglong a-channel ahin pensi ahokpet alam ripsi Karbi Anglong arat atum aphan komatsi kechokche ma bangso alam aputhak nelitum News 24 Karbi Anglong ahin pensi paklang ponji aphan bor-i ponji. Lake bangso alam along kechokche mate bangso asai along kechokche komat ma Gram Sevak, engineer mate akaprek atum tong bangso aputhak mate kachejokdun doma klardak alam News 24 Karbi Anglong channel ahin pensi paklang ponji aphan bor-i ponji.